Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami dalam Tabalong hari ini. Tim Badan Anggaran DPRD Tabalong minta Dinas Pendidikan memprioritaskan sekolah yang sudah benar-benar tidak layak untuk segera diperbaiki di tahun 2022. Perbaikan fisik sekolah sendiri dari Dinas Pendidikan harus melalui 3 tahapan penilaian. Tim Badan Anggaran DPRD Tabalong meminta Dinas Pendidikan untuk memprioritaskan perbaikan fasilitas sarana dan prasarana bagi sekolah yang lebih membutuhkan. Hal tersebut disampaikan Wakil Badan Anggaran DPRD Tabalong Jurni pada rapat bersama Dinas Pendidikan yang membahas Raperda APBD tahun anggaran 2022 pada 8 November 2021. Dalam kesempatan ini disampaikan panggu anggaran untuk Dinas Pendidikan Tabalong tahun 2022 sebanyak 360 miliar rupiah. Panggu anggaran ini sendiri untuk belanja operasional, belanja modal, dan sarana prasarana. Mengenai masalah Dinas Pendidikan, kami meminta supaya masalah fisik untuk pembangunan itu betul-betul kalau bisa dituntaskan, jangan membuat artinya yang bukan dibutuhkan. Kalau hanya keinginan, maksud kita tunda lah. Menanggapi permintaan Jurni, Kepala Dinas Pendidikan Tabalong Mahdi Nur memastikan sekolah yang mendapatkan perbaikan fisik harus melalui 3 tahapan penilaian. Pertama, akuntabilitas, PHA, dan USG. Dipastikan sekolah yang sudah melalui penilaian tersebut memang benar-benar layak menerima perbaikan. Kami akan menajamkan analisa kami supaya kami mendapatkan usulan-usulan program dan kegiatan itu yang prioritas. Nah, caranya kami punya 3 alat analisis. Yang pertama adalah tentang akuntabilitas. Ini adalah masalah tanggung jawab. Kemudian yang kedua PHA. PHA itu adalah proses hierarki analitik. Jadi kami dalam menentukan prioritas itu kami juga memperhatikan analisa hierarki. Nah, mulai dari pengawas, kepala sekolah, kemudian ke para bidang, itu berjenjang. Nah, ini hierarki. Kemudian yang ketiga, ini alat yang paling penting, yang ketiga adalah OSG. Mahdi Nur juga mengatakan penambahan anggaran untuk sarana dan prasarana nantinya bisa saja terjadi jika ada kesepakatan dari tim TPAD Tabalong. Mario Upah, TV Tabalong melaporkan. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Tabalong hari ini dan nyalakan pemberitahuan untuk update info terbaru. Jangan lupa juga untuk like, komen, dan share videonya.